Wid tid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ akken i wen-nṛeggem deg uḥric-nni amezwaru akked timlilit-nneɣ i d-yellan akked Baya Amellal, nuɣal dima ɣur-s i wakken ad ɣ-d-temmeslay s wudem n PowerPoint. Faḍma n Sumer, ad s-iniɣ i Bahya, azul fell-am a Bahya, i tikkelt nniḍen. Azul a Racid. Bahya, tura a wi yufan, qbel ad nruḥ ɣer la présentation PowerPoint, ad d-tiniḍ d acu-tt, ɣef wacu ad d-temmeslayeḍ akka deg-s? D ayen i d-tudreḍ, Lina, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ cwiṭ ɣef temẓi-ines, sin akin mi tuɣal cwiṭ meqqret, d ayen i texdem, amek i tqubel aɛsekri, sin akin mi tt-ṭṭfen, mi temmut, voilà, wukud win yebɣan ad iɣer ɣef Faḍma n Sumer, acu n tektabt i yezmer ad imuqel, ma yebɣa ad yissin ɣef temsalt-agi. Akka ihi, nruḥ ad nwali la présentation-inem, ihi ad tpartajiḍ l'écran, i wakken ad tt-id-walin wigad i ɣ-d-yettwalin, ad kem-ǧǧeɣ ihi. Voilà, ihi ad uɣaleɣ, wagi d awal ɣef Lalla Faḍma n Sumer. Bɣiɣ ad d-smektiɣ belli Faḍma n Sumer ur teddir ara aṭas, tɛac ala 33 iseggasen, tesɛedda 27 iseggasen di tmurt n Ǧerǧer. Lweqt-nni deg i tella Faḍma n Sumer, Leqbayel ur ttarun ara. Ass-agi aql-aɣ qrib sin n leqrun seg wasmi i temmut Faḍma n Sumer. Sin n leqrun mačči aṭas di temsalt n umezruy, lameɛna aṭas ma di temsalt n umdan, di tudert n umdan, imi ass-agi ulac inigan i izemren ad ɣ-d-mmeslayen ɣef Faḍma n Sumer. Ass-agi gar-aneɣ ulac win yecfan fell-as. Lweqt-nni deg i tella Faḍma n Sumer, igad i yettarun d Iṛumyen. Seg dis uṛumi, nniɣ-t-id, a Racid, deg uḥric amezwaru, Émile Carré yura Récit de Kabylie, la campagne de 1857, dɣa netta yemmeslay-d aṭas ɣef Lalla Faḍma n Sumer. Idis aqbayli, Leqbayel ur ttarun ara. Ihi, d acu i yellan? D Adolphe Hanotaux i yellan ula d netta d aṛumi, d aɛsekri, i d-ileqḍen isefra n Leqbayel, yerra-ten di tektabt umi isemma Poésie populaire de la Kabylie du Djurdjura. Lameɛna uqbel ad ɛeddiɣ s ayen nniḍen, llan imusnawen-nneɣ i d-iqqaren belli Adolphe Hanotaux yextar isefra ad d-issers, ikkes kra. Ahat issers-d isefra i iteddun d tikti-ines, i iteddun d tiktiyin n lweqt-nni iṛumyen. Xas ulamma d isefra n Leqbayel, lameɛna ur d-issers ara yakk ayen i yellan. Llant tektabin nniḍen, ad ɛeddiɣ fell-asent, neɣ ma ulac aṭas n lweqt, i yettwarun, win yebɣan ad yissin lweqt-nni deg i tella Faḍma n Sumer, amek i tella tmurt n Leqbayel, izmer ad iɣer tiktabin-agi i d-sneɛteɣ dagi. S uzeggaɣ, ayen i d-sneɛteɣ s uzeggaɣ, d igad i d-ikksen isefra n Leqbayel, imi mkul taswiɛt qessiḥen di tmurt n Leqbayel, tefka-d icercuren isefra, icercuren n tmedyazt. Hanotaux, wagi d-udreɣ amezwaru, ilqeḍ-d ayen i d-ilqeḍ n isefra n Leqbayel. Yelḥeq-it-id Bulifa di 1904, u netta ilqeḍ-d isefra nniḍen, ahat i ikemmlen ɣef isefra n Hanotaux. Deffir-s yella-d Mulud Fiɛawen, sin akin Mulud Mɛemmri, le Fonds documentaire berbère, tella yiwet tektabt i d-yettaken les chants de guerre di 1972. Malḥa Ben Brahim, nemmeslay-d fell-as, Racid, imi telqeḍ-d ula nettat isefra. Yella Buɛlam Rabia, yella Ɛebdennur Ɛebdeslam. Igad-agi yakk-nni ttaraḍen ad d-leqḍen akk isefra yellan f tmurt n Leqbayel. Yella wayen nniḍen i yettwarun ɣef Lalla Faḍma n Sumer, c'est des romans, neɣ tiktabin nniḍen. Llan igad i yeɣran deg unnar umezruy, i yuran fell-as, am Malḥa Ben Brahim. Llan igad nniḍen ur ɣrin ara deg unnar umezruy, uran ɣef Lalla Faḍma n Sumer. Ahat win yebɣan s umata ad iẓer ayen i yettwarun ɣef tmurt n Leqbayel, ama d amezruy, ama d idles, ad iruḥ ɣer tektabt-agi d-issufeɣ Leɛmara Bukcic di 1997, umi yeqqar Langue et littérature berbère des origines à nos jours. Tella Camille Lacoste Dujardin i yuran Le dictionnaire de la culture berbère en Kabylie. Ayagi akk i yellan di snat-agi n tektabin, ahat tafem di temkarḍit i d-isbedd Gérard Lambert, di le net, c'est une bibliothèque virtuelle, ad tafem di internet. Kul yiwen izmer ad iruḥ ar dinna i wakken ad isteqsi ma yella yettwaru, ayen i yettwarun ɣef tmurt n Leqbayel si zzman ar ass-agi. Ihi Faḍma n Sumer, ur d-tlul ara isem-is Faḍma n Sumer. Tlul-d, isem-is Faḍma Si Ḥmed Umeẓyan. Tlul-d ar leǧwayeh n 1830, akkagi i d-nenna. Di taddart n Werǧa, taddart-agi n Werǧa, tusa-d deg ubrid-nni i yettruḥun si Ɛin Lḥemmam ar Tirrurda. Tekka-d si twacult tamrabeḍt i yettuqadren, d tawacult i yesɛan ssaya, d tawacult uɣur ttruḥun medden i wakken ad issinen, i wakken ad ḥefḍen, i wakken ad d-awin, ad steqsin. Qqaren-d belli tesɛa rebɛa yatmaten, d nettat i d tameẓyant gar-asen. Gar-asen yella Si Ṭaher akked Si Ṭeyyeb. Sin-agi n watmaten ad ten-naf ama deg isefra, ama di tektabin i yuran Iṛumyen. Ahat d nettat i d tameẓyant. Kra qqaren-d tesɛa yiwet n weltma-s, ayagi ur zemreɣ ara ad tḥeqqeɣ fell-as. Baba-s d win yeɣran ddin, daɣen ittekka di twacult-agi n Ṛṛeḥmaniya, yesɣar di taddart n Sumer, yesɣar ddin. Faḍma n Sumer, mi d-tekker d taqrurt, d tamecṭuḥt, temxalaf ɣef tullas nniḍen. D taqrurt ur nqebbel ara ad teqdec deg uxxam, ur nqebbel ara ad texdem leqdic n lexlawi. Dimi i s-semman Lalla n Werǧa. Di tutlayt taqbaylit, neqqar awal-agi, ma yili tameṭṭut teḥseb iman-is, ma nebɣa ad d-nini akka. Ihi, d tin yemxalafen ɣef tullas nniḍen, imi ur tebɣi ara ad texdem am nitenti, ama d axxam, ama d lexla. Qqaren-as ihi Lalla n Werǧa. Yewweḍ-d lweqt deg ara tezweǧ, ur tebɣi ara ad tezweǧ, imawlan-is rran ugur, imi yezmer yekker wawal fell-as. Ihi dɣa yakan teqbel ad taɣ yiwen i s-yettilin. Lameɛna ur tɛeṭṭel ara, tuɣal-d, nettat teǧǧa argaz-is, d akkagi i s-neqqar d tamnafeqt di tutlayt taqbaylit. Tameṭṭut-a yeǧǧen s ṛṛay uqerru-s argaz-is neɣ tawacult n urgaz-is, mačči d netta i tt-iɣerqen, neqqar-as tamnafeqt. Llant aṭas n tlawin i yeǧǧan irgazen-nsent neɣ tiwaculin-nsen, imi ur ufant ara iman-nsent deg wannect-agi. Ihi Faḍma n Sumer d tamnafeqt d akken teǧǧa argaz-is, tuɣal-d s axxam. Mi d-tuɣal ur teqqim ara di taddart-is, di Werǧa, truḥ ɣer gma-s umi qqaren Si Ṭaher, imi netta d ccix lǧameɛ di taddart n Sumer. Dɣa dinna teddukel d gma-s i wakken ad sḥefḍen, ad sseɣren, ama d tilawin, ama d arrac imecṭaḥ, ad sen-sḥefḍen ddin. Wagi d Faḍma i yeɛnan leqdic-agi. Tban-d d akken d tameṭṭut i yesɛan tamusni aṭas, imi teɣra Leqran, d tameṭṭut i izemren ad twali ɣer zdat d acu ad d-yilin ɣer zdat. Dɣa aṭas n tlawin i yettruḥun ɣur-s, tettẓuru, tettak zyara. Daɣenni tawacult-is d tawacult i yettwassnen, d tawacult imucan, d tawacult i yesɛan lefhama, i ileḥḥun s tidet, i yesɛan laman. Aṭas n medden i yettruḥun ar twacult-ines. D tameṭṭut uɣur ttruḥun medden i wakken ad d-tefk ṛṛay-is, ama di ddin, ama di tsertit. Wagi d ayen i neẓra, d irgazen i ixeddmen ayagi. Lkarṭa-agi xas ur tekmil ara, ddmeɣ-tt-id si La Conquête de Kabylie, i yura Jean-Pierre Frapolli di 1876. Lkarṭa-agi tettak-d cwiṭ si tmurt n Leqbayel. Nekkini ayen i yi-yeɛnan dagi, bɣiɣ kan ad d-sneɛteɣ anda d-tusa Larebɛa n At Yiraten, Icerriḍen, imi ad d-nawi awal fell-as, taddart n Werǧa, anda d-tlul Faḍma n Sumer. Taddart n Sumer, anda tesbedd aqabel i Urumi, dagi d tirurda, adrar n Ǧerǧer, ata dagi, ar rrif, idis nniḍen, neɣ arur n udrar-agi n Ǧerǧer, dinna i tella, dagi aql-aɣ deg Bǧaya, Iɣil Ɛli, Ṣedduq, ihi d idis nniḍen, Iɣil Ɛli ata dagi. Dagi d lebḥer, wagi d luḍa n Sebaou, wagi d lwad n Sebaou, uɣur ttruḥun isaffen nniḍen n udrar n Ǧerǧer, keččmen ar lwad n Sebaou. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ dakken Arumi yebda yekcem ar temnaḍin-agi i yellan ddaw n lwad Sebaou. Sin akkin ad yeɛreḍ ad ikcem adrar n Ǧerǧer, d ayen ara nwali sya ar zdat. Tga dagi d kra tinatin i d-kkseɣ si internet, mačči inu lewṣayef-agi. Ihi wagi d lwad Sebaou ma yekcem di lebḥer, wagi d la vallée du Sebaou, wagi d adrar n Ǧerǧer. Atan mkul yiwet weḥd-s, ad ɛawdeɣ, kkseɣ-t-id si internet, ur ẓriɣ ara pulant-t ttṣawer-agi, mačči, atan. Wagi, ma ad nwali, ma nbedd f udrar, dagi ad nwali ar swadda la vallée du Sebaou. Dagi aql-aɣ, tteswira-agi-inu, tagi d nekk i tt-id-iṭṭfen. Dagi aql-aɣ ad nesmuqul s adrar. Ihi ad nɛawed kan ad d-nesmekti belli Irumyen, iserdasen Irumyen neɣ Fransa teɛreḍ ad tekcem tmurt n Leqbayel, mačči d abrid, mačči mertayen, ur tessaweḍ ara. Gar iseggasen n 1844 alammi d 50, tessaweḍ tekcem luḍa n Sebaou, tamdint n Delles, Budwa, Burǧ Mlayen, Draɛ Mizan, Tizi Uzzu, lameɛna adrar n Ǧerǧer, ayen i yellan nnig lwad Sebaou, ur tessaweḍ ara i wakken ad tekcem. Di 1848, tamurt n Lezzayer lweqt-nni, deg-s tlata les départements, Wehran, Lezzayer tamaneɣt d Qsenṭina, dɣa dduklen, cuddent ar tmurt n Fransa. Faḍma ay iqablen Arumi tḍehr-d, ad teṭṭahar cwiṭ cwiṭ, temlal d Si Mḥemmed Lhacmi, ula d netta d amrabeḍ aqbayli, yuɣen tannumi ikeččem di leftani, d win i yellan iqubel Arumi uqbel annect-agi. Dɣa timlilit-agi gar Faḍma n Sumer d umrabeḍ-agi nniḍen, yesɣam tanekra, yesɣam aqabel Urumi di tmurt n Leqbayel ahat 10 iseggasen n lweqt. Ar leǧwayeh akka n 1850, Faḍma twala belli ataya ujrad Arumi ad ikcem adrar n Leqbayel, dɣa truḥ temmeslay i wigad akk i s-izzin. Dinna tella di taddart n Sumer, d gma-s, ttwassnen aṭas. Dɣa taddart n Sumer tesbedd-d tajmaɛt, irgazen usan-d si mkul tamnaḍt, d imseblen i d-yusan si tuddar-nni akk i yezzin i Sumer, usan-d ttekkan di tejmaɛt-agi. Dɣa di tejmaɛt-agi ala irgazen i yellan, d imseblen, xtaren, ḍebbren d akken d Faḍma ay yilin ɣef uqerru n yimseblen. Faḍma akked gma-s Si Ṭaher, imi ttwassnen aṭas lweqt-nni. Faḍma di leɛmer-is 20 iseggasen, tessaweḍ tebna kra n ṣṣifa ɣur-s, d akken d tameṭṭut i yesɛan ṛṛay, d tameṭṭut i yesɛan lhiba, d tameṭṭut i yesɛan tamusni, yerna d tameṭṭut i yettwalin ar zdat. Mi yella, mi d-yusa Jacques Rondon ɣef uqerru lɛesker arumi, netta iḍebber i wakken ad ikcem adrar n Leqbayel. Wamma le maréchal Bugeaud i yellan uqbel-is, netta ur yebɣi ara ad ikcem tamurt n Leqbayel, ur iwala ara ayɣer ad tt-ikcem. Tazwara, ur iwala ara d acu ahat n lfayda ad s-d-tawi. Tis snat, yeẓra belli tamurt-agi n Leqbayel d tamurt deg llan yergazen i yettḥaraben aṭas ɣef tmurt-nsen, ahat ur yebɣi ara ad ixettec amkan-agi, amḍiq-agi n tmurt n Leqbayel. Ma d le général Randon iḍebber i wakken ad ikcem ar tmurt n Leqbayel. Dɣa atan yewweḍ-d lweqt deg i yeɛreḍ di 1854, di Teẓrut, yeɛreḍ d ayen umi neqqar la bataille du Haut Sebaou, teḍra-d di Teẓrut, Faḍma 24 iseggasen di leɛmer-is. Thegga irgazen, thegga imseblen n Leqbayel, thegga leslaḥ, teẓra amek ara tqabel Arumi. Dɣa di Teẓrut i teḍra lfetna-agi gar Iṛumyen ukud irgazen i tessexdem Faḍma n Sumer. Faḍma tessaweḍ i wakken ad teswexxer aɛdaw di 54, di 1854. Ṭṭrad-agi tella tewɛer aṭas, aṭas n yergazen i yemmuten, ama si lǧiha n Leqbayel, ama si lǧiha Iṛumyen. Dagi ilaq ad twalim d akken Leqbayel ttasen-d seg usawen, Iṛumyen ttalin-d seg ukessar. Leslaḥ i yettwaxedmen lweqt-nni mxallafen, ad nuɣal ar tamsalt-agi di dqiqa. Taẓrut tusa-d ur tebɛid ara ɣef Ɛin Lḥemmam, anda i tekker ihi ṭṭrad-agi, lfetna-agi n 54. Dagi Philippoteaux i d-yeǧǧan tilwiḥin, dagi nettwali Bubeɣla i iɛawnen Faḍma n Sumer yella di lfetna-agi n 54. Nettwali dagi Faḍma n Sumer, wigad-agi d imseblen ad tafeḍ. Talwaḥt-agi ssan-tt di la présidence algérienne, le président Chirac, aselway n Fransa, i tt-ifkan i Ɛebdelɛaziz Butefliqa yiwen n lweqt. Ihi nettwali-tt, talwaḥt-agi nettwali-tt tikwal di la télévision. Tagi Philippoteaux i tt-ixedmen, ulac deg-s ccek. Win yebɣan ad yetḥeqqeq, xaṭer llan igad i icukken belli mačči d Philippoteaux, ad iniɣ, ad s-iniɣ ad iruḥ ad iwali taktabt-agi i yura Pitois Christian, i yura Dans l'Afrique française, l'Empire du Maroc et les déserts du Sahara. Teffeɣ-d taktabt-agi di 1846. Winna iruḥen à la page 424, ad iwali talwiḥt-agi, ad iwali la signature n Philippoteaux. Deg idis azelmaḍ ar swadda telwiḥt. Tura aseqsi i d-iqqimen, imi talwiḥt-agi isemma-yas Femme kabyle au maquis, tameṭṭut taqbaylit di lfetna, izmer, mi tt-ixdem ar Faḍma n Sumer i iwehha, izmer mačči d Faḍma n Sumer, axaṭer neẓra belli tilawin tiqbayliyin ula d nitenti ttekkant di lfetna-nni. U yerna ma ruḥent ar lfetna, ttlusut llebsa imanen, u daɣen ttruḥut s lfeṭṭa, wagi d ayen i yettwassnen, ur yessewham ara. Ihi d Philippoteaux i t-ixedmen i snat, win yebɣan ad iẓer, ad yetḥeqqeq ɣef annect-agi. Taktabt-agi ur nettnata, tzemrem ad tt-id-leqḍem si internet, elle est téléchargeable. Leslaḥ i tessexdem Faḍma lweqt-nni, yella wayagi, yella daɣen ayen i d-yettwadren deg isefra n Leqbayel. Llan iɣuraf, iɣuraf i d-ssegririben seg ufella alamma d takessart, imi iserdasen iṛumyen llan ukessar, iserdasen neɣ imseblen-nneɣ Leqbayel usawen. Ihi, ssegririben-t seg usawen d takessart iɣuraf. Iqqim-d wawal-agi i d-leqḍeɣ sɣur ayen tura Malḥa Ben Brahim, wagi nessen-it akk s Leqbayel, neqqar-d ɣer deffir d Faḍma, ɣer zdat d tirṣaṣin, wagi d awal i yettwassnen. Yettbeggin-d awal-agi d akken Faḍma d tin i iweɛren cwiṭ di temsalt-agi n lfetna, d tin i yeṭṭalaben seg yergazen, si tlawin, i wakken ad bedden ur feččlen ara. Win i ifeclen, qqaren-d belli sserɣayen aglim-is i wakken ad iban, ad iqqim belli d argaz neɣ d tameṭṭut i ifeclen di lfetna. Ihi Lalla Faḍma n Sumer, tin i iweɛren ma tebɣam. Nenna-d, nniɣ-ak-d a Racid belli le général Dumas yura-d taktabt akken kan tɛedda lfetna-agi n 54, yura-d taktabt isemma-yas La Kabylie. Di tektabt-agi, imusnawen qqaren-d d akken iwehha-tt i le général Randon, imi ur yessaweḍ ara ad ikcem ar tmurt n Leqbayel di 54, di 1854. Ihi le général Dumas ad s-issefhem belli tamurt n Leqbayel temxalaf ɣef tmura nniḍen. Ma tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ i wakken ad tkecmeḍ tamurt n Leqbayel, ilaq ad tewteḍ s zzur, ilaq ad kter n yergazen, ilaq tita tameqqrant. Iṛumyen ur d-mmeslayen ara aṭas ɣef la bataille du Haut-Sebaou, ɣef wayen yeḍran di teẓruḍt, imi d Faḍma n Sumer i yewwin, i yeswexxren aɛdaw. Nekk ur d-ufiɣ ara aṭas n wawal ɣef ayen texdem Faḍma, ayen tessaweḍ texdem-it di 1854. D acu, Iṛumyen qqaren-d belli lweqt-nni Fransa tekcem di ṭṭrad nniḍen, d la Crimée, dimi i s-neqsen yergazen, i s-ineqqes leslaḥ, dimi ur tessaweḍ ara ahat i wakken ad teɣleb Faḍma n Sumer di 1854. Ihi atan yewweḍ-d useggas n 1857, xas ulamma mazal adrar n Leqbayel urɛad i t-yekcim Uṛumi, lameɛna le général Randon ad d-ittheggi iman-is i wakken ad ikcem, yebɣa ad tt-ikcem. Dɣa taya, yuɣal-d s waṭas n yergazen, 35000 n yergazen i yellan yid-s asmi i iruḥ ad ikcem ar tmurt n Leqbayel. Llan igad i d-iqqaren 37000 n yergazen i yellan. Gar-asen 25000 d iserdasen i iferqen ar tlata twaculin, ma tebɣam, kul yiwet ɣef uqerruy-is, le général Renaud, wayeḍ le général Mac-Mahon, illa le général Yusuf i yellan ɣef uqerru twacult nniḍen. Émile Carré yeqqar-d, ad t-id-iniɣ s tefransist, c'est l'armée la plus considérable qui, jusqu'à ce jour, aura été réunie dans l'Afrique française. Asmi iḍebber le général Randon ad yuɣal di 57, yuɣal-d s waṭas n yergazen, axaṭer iɛewwel i wakken ad ikcem ar tmurt n Leqbayel. Igad irgazen nniḍen i d-iqqimen d imusnawen di temsalt n udawi, d imusnawen n lbenyan, d imusnawen yemxallafen. Gar-asen yella dɣa Émile Carré-agi i d-nenna, iweṣṣef-d ukelli seg wass ar wayeḍ, yenna-d akk ayen i d-iḍran di la campagne n 1857. Atan yewweḍ-d wass-nni deg i iruḥ le général Randon d irgazen-is ar ssuq n Larebɛa, ssawḍen kecmen ar ssuq n Larebɛa. Nekk ayen ɣriɣ d akken d ass n lɛid tameẓyant, Leqbayel, akken i yekfa waggur n Remḍan, yessefcel-iten Remḍan. Ur bnin ara s unekcum-agi le général Randon, dimi yessaweḍ ahat i wakken ad ikcem. Lameɛna imsebblen iqbayliyen ruḥen, qqimen, jemɛen iman-nsen deg Icerriḍen, di taddart-agi n Icerriḍen. Imi akken, dɣa aggur sin akkin, segmi yekcem le général Randon ar ssuq Larebɛa, aggur membeɛd, iruḥ, teḍra-d, isem-is lfetna n Icerriḍen, dinna imlalen akk imseblen tuddar n tmurt n Leqbayel. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli segmi i yekcem le général Randon ar ssuq Larebɛa, yebda ibennu abrid i yettruḥun si Sebaou, si luḍa n Sebaou, alamma d Larebɛa n At Yiraten. Kkan deg-s 19 n wussan, irgazen n général Randon, kkan deg-s 19 n wussan. Kul argaz ilaq-as 320 gram n uksum i wass. Wagi ad d-uɣaleɣ ɣur-s, i wakken ad teẓrem ansi d-ikka, amek i yezmer i yessaweḍ le général Randon ad issečč akk annect-agi n yergazen i yellan yid-s. Ihi, tewweḍ-d ṭṭrad-agi n Icerriḍen, anda imsebblen akk n tuddar n Leqbayel usan-d, ula d imsebblen iqbayliyen i yellan di tuddar-agi i yessersen leslaḥ, ula d nitni usan-d i wakken ad d-fken afud ar lfetna-agi i yellan deg Icerriḍen. Lameɛna, Leqbayel ur ssawḍen ara i wakken ad ɣelben Arumi i d-yusan s waṭas n leslaḥ, s waṭas n yergazen. Wagi i wakken kan ur nesneɛteɣ, ur nesmektiɣ anda d-tusa Icerriḍen, tuli cwiṭ ɣef Larebɛa n At Yiraten. Abrid-agi wen-nniɣ ibna-t le général Randon segmi yekcem ar ssuq Larebɛa, d wagi ihi i yettruḥun si Sebaou alamma d Larebɛa n At Yiraten, ibna-t di 19 n wussan. Général Randon d yergazen-is ṭṭfen imsebblen imeqqranen n Leqbayel. Ma d Lalla Faḍma, tella nettat, ma tebɣam, teqqim di texliǧt n At Ɛetsu i d-yusan di Tirurda. Tella tlawin, llant tlawin yid-s, llan warrac imecṭaḥ yid-s, llan kra n yergazen yid-s. U deg Ililten, di temnaḍt-agi Ililten, dinna i jemɛen Leqbayel ras lmal, ama d tuččit, ama d llebsa, ama d aceṭṭiḍ-agi n wusu, ama d lɣella, ama d lmal. Rran-t akk, ffren-t deg yiwen umkan, u amkan-agi yettwaxtar i wakken ma yella tella-d trewla ar Sarur, ma tebɣam, ar s idis-agi nniḍen n udrar n Ǧerǧer, dɣa ad ɛeddin sinna, zemren ad awin akk lmal-agi d ras lmal yid-sen. Lweqt-nni, deg Si Ṭeyyeb, gma-s n Faḍma, ad d-iḍḥu d gma-s ameqqran. Lweqt-nni deg yella yettmeslay d le général Randon, axaṭer yeɛreḍ i wakken ad imneɛ taddart-agi deg i tella Faḍma, Taxliǧt akked Tirurda. Yebɣa ad ten-imneɛ, ur keččmen ara ɣur-s iserdasen iṛumiyen. Imeslay yid-s netta d irgazen nniḍen n Leqbayel, ruḥen mmeslayen i le général Randon. Le général Randon, amek i t-id-yenna Émile Carré, yeẓra belli Si Ṭeyyeb-agi d argaz n tidet, yeẓra d argaz ur neskiddib ara, yeẓra d argaz i yesɛan laman, yeẓra-t daɣen d argaz ur nḥemmel ara Aṛumi, d argaz ur nḥemmel ara, i yezgan inuḍeḥ, daɣen iqubel Aṛumi. Lameɛna yumen-it, yumen-it, yessaweḍ i wakken ad s-yaɣ awal, ad iṭṭef yiwen n ubrid ur yettɛeddi ara si Texliǧt n At Ɛetsu akked si Tirurda. Lameɛna, lweqt-nni deg ttmeslayen, le général Yusuf, netta d yergazen-is, wagi d Émile Carré i d-iqqaren timsal akkagi, ma d tidet neɣ mačči d tidet. Yenna-k Émile Carré, kan akka, irgazen n le général Yusuf ḍebbren i wakken ad ruḥen ad alin s Aẓru n Ṭhur, dɣa yessawḍen, ufan-d iman-nsen di Texliǧt n At Ɛetsu, anda tella teffer Faḍma n Sumer. Yella-d wawal nniḍen sɣur Leqbayel, Leqbayel qqaren-ak tettubegga, d abegga i tettubegga, d imi i ssawḍen ufan anda i teffer Faḍma n Sumer. Ihi imi tt-ṭṭfen, wwin-tt Iṛumyen, iserdasen iṛumyen, wwin-tt ɣef userdun alamma d tamesgida, akken d akken wwin tilawin-nni nniḍen i yellan yid-s, arrac-nni imecṭaḥ yellan yid-s, irgazen-nni yellan yid-s, ruḥen akk lifḍar, ala nettat i iruḥen ɣef userdun si Texliǧt n At Ɛetsu, alammi d tamesgida anda yella le général Randon. Ahat 200 n yergazen i yellan, neɣ ahat xelḍen argaz tameṭṭut, 200 i yellan gar-asen. Tura, ayɣer Faḍma ɣef userdun, iyaḍ nniḍen akk iruḥen f uḍar? Ula d asteqsi-agi yelha, win yebɣan ad yefhem. Tettuqadar wagi, ad tafeḍ d ayen illan, tettuqadar imi d tameṭṭut i iḥekmen irgazen, i yellan ɣef uqerru n yimseblen, nettat i yesbedden tanekra-agi. Daɣen qqaren-d belli Faḍma n Sumer lweqt-nni tella teqwa aṭas, tella zuret, ad tafeḍ ur tettizmir ara ad telḥu si Texliǧt n At Ɛetsu alamma d tamesgida, yerna d tameṭṭut ur nuɣ ara tannumi am tlawin nniḍen, tleḥḥu ɣer lexlawi neɣ, dagi Émile Carré yettak-d kra n lewṣayef i yelhan, ur ten-nettaf ara ahat anda nniḍen. Ad t-id-iniɣ s trumit, yeqqar-d belli une femme kabyle, Faḍma n Sumer, petite, presque massive, mais belle encore, apparaît sur le seuil de la maison, porte à deux battants, tiwwura-nni n Leqbayel i yesɛan snat tewwura. Son regard rayonne, son visage est tatoué, donc tesɛa ticraḍ, ticraḍ-agi n Leqbayel, telsa ibernusen irqaqen, u daɣen telsa lfeṭṭa, aṭas n lfeṭṭa. Yenna-k mi d-teffeɣ, am akken d tin ur nugad ara, teswexxer tawwurt, teldi tawwurt, iserdasen iṛumyen dinna yellan, teswexxer leslaḥ-nsen, truḥ ɣer gma-s i yellan dinna di lḥara, d Si Ṭaher, gma-s nniḍen. Yettak-d lewṣayef nniḍen Émile Carré ɣef Lalla Faḍma n Sumer, yenna-d akk amek tga ṣṣifa-s, ama d udem-is, ama d ifassen-is, ama d acebbub-is, i tmecceḍ s tizuraz, d acebbub aberkan, allen-is d iberkanen, tettarra lekḥel, taẓult, daɣen-nni tettarra lḥenni, tafulart-is neɣ amendil-ines d ajdid, yettmecberriq, llebsa-ines d tazedgant, mačči am tlawin nniḍen, ur nɛennu ara, ma tebɣam, Faḍma n Sumer d tin i iɛennun ṣṣifa-ines, d tin i iḥemmlen ad tels akken i yelha, ad tizdig, ad tesɛu llebsa tajdidt, ad tesɛu lfeṭṭa ɣef yiman-is. Wagi, c'est des détails quand même intéressants à voir. Mi tewweḍ Faḍma n Sumer ar tmesgida, dinna i yella le général Randon, mmeslayen gar-asen, Ccix Muḥend Ulḥusin yeǧǧa-d awal-agi, ad d-nesmekti belli Ccix Muḥend Ulḥusin yella yedder lweqt-nni deg tella Faḍma, yeqqar-d: "Tamurt tenza, fkan fell-as afus ṣṣleḥ." Wagi kkseɣ-t-id daɣen-nni seg wayen tura Malḥa Ben Brahim. Émile Carré yenna-k belli awal d-illan gar Faḍma d le général Randon, d akken tenna-yas d Ṛebbi i yebɣan akkagi, yekteb i wakken ad tekfu temsalt akkagi. Ben Muḥemmed, netta, smeḥt-iyi, isenned ɣef wayen i d-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin. Deg umezruy-ines, yeǧǧa-d awal-agi Ben Muḥemmed, yessers-it deg usaru-agi i d-ixdem Belqasem Ḥeǧǧali, akkagi, 6 iseggasen ayagi. Ben Muḥemmed issers awal-agi deg usaru-agi. Tura ɣliɣ gar ifassen-nwen, kunwi xedmet ayen i d awen-yehwan, ma d nekk ad wen-d-ǧǧeɣ times ur nettnusu ara alamma yekfa lbaṭel. Wagi d Ben Muḥemmed i t-id-ixelqen sɣur-s, lameɛna isenned ɣef wayen akk i yeɣra ɣef temsalt-agi n Faḍma n Sumer akked timlilit-agi i d-illan gar Faḍma akked le général Randon. Ayagi ad tafem ahat di internet, ur ẓriɣ ara ma yella d tidet neɣ mačči d tidet, awal-agi i d-sneɛteɣ ɣef yidis azelmaḍ. Ihi, alammi d 1857 i d-ilul yisem n Lalla Faḍma n Sumer. Isem-agi n Lalla Faḍma n Sumer ur yelli ara meqbel, alammi d lfetna-agi n 57 i tesɛa Faḍma n Sumer isem-agi n Lalla Faḍma n Sumer. Lalla, imi d tamrabeḍt, imrabḍen, ma d tameṭṭut neqqar Lalla, ma d argaz neqqar Si. Faḍma d isem-is, Sumer d taddart anda, mačči d taddart-is anda d-tlul, nenna-d tlul-d di Werǧa, lameɛna d taddart deg i tesɣam, deg i d-tesbedd tanekra-agi ar Urumi. Makka, segmi i ṭṭfen Lalla Faḍma n Sumer, dɣa tamurt n Ǧerǧer tuɣal tessers leslaḥ-ines d Fransa, tessaweḍ Fransa ihi i wakken ad tekcem ar tmurt n Leqbayel. Tettwaɣḍel, texnunes, Ǧerǧer yexnunes segmi yekcem Randon ar s adrar, imi aṭas n imsebblen i yemmuten, aṭas n tuddar i yerɣan, rɣant tzemrin, rɣant tmeɣrusin, u daɣen iserdasen, imi kecmen ar tuddar, aya yennufan wwin-t. Wwin leslaḥ, wwin ibernusen, wwin lfeṭṭa, wwin aceṭṭiḍ tguni, wwin lɣella, wwin zzit, wwin ula d lmal, imi lkaɣi i d-iqqaren belli ssawḍen ahat 400 n yezgaren, rnan tiɣeṭṭin d ixerfiyen, wwin-ten i wakken ad seččen, nniɣ-t-id, irgazen-agi yukelli 35 000 n yergazen, nniɣ-awen belli wigad-nni yebnan abrid-nni i ileḥḥun si luḍa n Sibawu alamma d Fort National, Larebɛa n At Yiraten, ttaken-asen 320 ɣram uksum deg wass i wakken ad izmiren i leqdic-agi iweɛren. Ihi tamurt n Leqbayel, ama d-iniḍ, iruḥ-as akk ras lmal-ines. Ihi, Faḍma n Sumer di leɛmer-is 27 iseggasen, wwin-tt ar Bni Sliman di Teblaṭ, dinna i teqqim 6 iseggasen, alammi d mi temmut. Isefra mačči d yiwen ur t-id-sneɛteɣ, yella yiwen daɣen d Malḥa Ben Brahim i t-id-ddmeɣ. Amalaha Faḍma n Sumer, lal n wemzur d lḥenni, isem-is inuda leɛrac, tura tɣab ur telli, ad tehdi Sidi Sliman, ru ay iẓri d leḥmali. Isefra-agi n Leqbayel ttaken-d kra les détails, amdan yezmer ad iwali ma ayen i d-ittak Urumi d wayen i d-ittaken isefra n Leqbayel mlalen neɣ mgarraden. Temmut di 1863, di leɛmer-is ala 33 iseggasen, meẓẓiyet. Lweqt-nni i tesɛedda di Teblaṭ, 6 iseggasen, tesla s lmut n gma-s. Dinna i tettwanṭel, aṭas i yettruḥun ar tenṭelt-is lweqt-nni. Ihi, di 1994, aseggas wis 40 usmekti n ṭṭrad n tmurt n Lezzayer, iɣsan n Lalla Faḍma n Sumer uɣalen ar Lɛaliya, imi akka i iḍebber iḍebbren s ugad yellan ɣef uqerru n tmurt. Ad d-nini belli Faḍma n Sumer, a win i tt-iẓran, a win i tt-id-immugren, ur tt-ittu ara. kul yiwen acu n yisem i s-yefka, kul yiwen, wa yeǧǧa-d asefru fell-as, wa yefka-yas isem, axaṭer icuba-tt ar wa neɣ ar wa, wa yura-d fell-as, kul yiwen, ulac win teǧǧa kan akka, iwala-tt iɛedda, ur tt-ittu ara. Ula d Leqbayel, twalam, tlata ismawen i s-fkan, tessa isem-ines tlalit, yuɣal qqaren-as Lalla n Werǧa, imi d tameṭṭut i yettawin ad teqdec deg uxxam, ad teqdec di lexla. Yuɣal semman-as Lalla Faḍma n Sumer. Ula d ismawen, ar Leqbayel tessa tlata n yismawen. Mačči d ayen ad d-fkeɣ, qqaren-as la Jeanne d'Arc du Djurdjura, neɣ l'aigle qui ne lâche pas sa proie, druidesse musulmane, prophétesse berbère, Rebecca d'Ivanhoé, yella wi s-yennan sorcière, yella wi tt-iwehhan, wi tt-icuban ar Velléda, une poétesse germanique, la reine de Pamar, neɣ llan igad i d-yeǧǧan tilwiḥin fell-as. Ihi, mačči d tameṭṭut i yettaǧǧan ama s ṣṣifa-ines, ama s lefɛayel-is, ama s wayen tella. Lalla Faḍma n Sumer, xas ulamma tɛac ala 33 iseggasen, lameɛna leqdic i texdem ur inqiḍ ara, ur ingir ara, imi di 1871 yella-d nnfaq urumi di tmurt n Leqbayel. Xas ulamma tettwaɣḍel tmurt n Leqbayel di 1871, nnulfan-d ayen umi neqqar les bandits d'honneur. Dehbiya Ɛebrus texdem leqdic ɣef wannect-agi. Les bandits d'honneur-agi bdan si 1890 alammi d 1940, iseggasen n 40, nenna-d d Ḥmed Umerri ahat i d aneggaru deg-sen, illa Arezqi Lbacir, tella twacult n Ɛebdun, ula d wigad-agi, c'est une forme de résistance individuelle, lameɛna c'est une nouvelle forme de résistance, temxalaf ɣef tinna, ɣef lefta-nni, imi lfetna laqen aṭas n yergazen, ma dagi walan belli leslaḥ urumi ur s-zmiren ara Leqbayel, dɣa ufan-d tikti-agi n bandits d'honneur. Uqbel Lalla Faḍma n Sumer, nuder-itt-id Racid, tella Kahina ula d nettat. Bɣiɣ ad d-adreɣ belli Salem Chaker, di kra n leqdic-is, yura-d akka ɣef idles aqbayli, ɣef ṣṣifa n uqbayli, d akken tamurt n Leqbayel tessa ayen umi neqqar la culture de résistance, u di la culture de résistance-agi tella la poésie de résistance. Ihi, isefra-nni yakk i d-nuder, d isefra i d-ikkan sɣur imedyazen, ula d nehni i yettqabalen arumi, lameɛna s tmedyazt. Faḍma n Sumer daɣenni, mačči d tin i d-yeɣlin kan akka seg igenni, atmaten-is ula d nehni cuban-tt, d igad i ikeččmen di lefta-nni, abeɛda Si Ṭeyyeb, amek i t-id-iqqar Émile Carré, ad t-id-iniɣ s tefransist, un des plus ardents défenseurs des libertés kabyles, il a pris part à tous les combats antichrétiens, décrit comme couvert de cicatrices, vieillard, à l'est, brave, national, prudent et consulté par tous, car il est qualifié de sage. Wagi, ahat, d gma-s ameqqran, Lalla Faḍma n Sumer. Nniɣ-d tella la poésie de résistance, aṭas imedyazen i nessen, llan igad ur nessin ara, lameɛna a win yellan d win i iqublen, ma tebɣam, Fransa s tmedyazt. Leqbayel ssemḥasen aṭas i tmedyazt, ttaken aṭas lqima i yimedyazen i yessefrayen awal akken ilaq lḥal. Ur d-ttawiɣ ara yakk isefra-agi akken ma llan, bɣiɣ kan ad d-iniɣ di tektabin i yuran Iṛumyen, ad naf tubut deg isefra, imi atan dagi ɣef Icerriḍen, Faḍma n Sumer n Tẓuru, Lal Izebgan d Lǧuher, weltma-s n Sidi Ṭaher. Wagi d kra kan imeslayen i d-xtareɣ. Ihi, nesɛa tubut d akken, tesɛa yiwen n gma-s isem-is Sidi Ṭaher, imi ttmeslayen-d fell-as di tira Iṛumyen i yuran, ttmeslayen-d fell-as. Wagi daɣen sɣur Malḥa Ben Brahim i t-id-leqḍeɣ. Ass-nni ɣ-rebban wussan, nekk d tegmat i nettemcawar. Tikti-agi teɛǧeb-iyi aṭas, imi Faḍma n Sumer, atmaten-is ur tt-ḥqiren ara, imi d tameṭṭut i tella. Rran-tt am akken ula d nettat d argaz, qudren d acu tella, ihi ttemcawaren gar-asen, atmaten-is d nettat, ttemcawaren ɣef tiktiyin-agi yeɛnan tasertit d urumi. Lalla Faḍma, abeckiḍ ɣef tuyat-is, tuɣ abrid n lfetna. Qqaren-d belli d tin ulac melmi i tt-innul uɣebbar, ulac melmi i tt-innul wammus Faḍma, imi ur tqeddec ara deg uxxam, ur tqeddec ara di lexla. Lameɛna ma truḥ ɣer lfetna, ad truḥ ad tt-innal uɣebbar, ad tt-innal yidim. D taḥmamt rebban f ṣṣur, cukkeɣ Faḍma n Sumer d tin yemmuhblen cwiṭ, imi tawacult-is d tin i yesɛan ssaɛya, d tin i ixedmen ṛṛay-is, d tin i yellan amek tebɣa ad tili, tesɛa tissas, taqejjirt werǧin neffiɣ, terki idim d waluḍ, taɛeṣṣabt tuɣ ixef. Atan tiktiyin-agi akk i nettaf deg umezruy, deg usefra, d igad i d-irennun ɣef tira i yuran Iṛumyen. Nezmer ad nqabel tira urumi ar isefra, tamedyazt i d-ǧǧan Leqbayel lweqt-nni. Fell-am izli n sser, d tasedda, terniḍ ddḥuḥ, random i d-iḥelles, tɣummeḍ ay ajrad tiɣaltin, wagi ɣef userdas arumi, ay nenǧer d ixeṭṭucen, ay nesni deg iɣerraten. Wagi d leslaḥ i sxedmen lweqt-nni Leqbayel. Wagi, asefru-agi, ṭṭfeɣ-t-id sɣur Buɛlam Rabia. Dayen, kfiɣ awal Faḍma n Sumer, d asmekti kan belli di la Belgique fkan isem n Lalla Faḍma n Sumer i yiwen n ubrid i yellan di la Belgique. Wagi ḍunneɣ di le mois de juin neɣ juillet i yella wayagi. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt imi yi-tesmeḥsem, ahat zadeɣ awal, tanemmirt a Racid, tanemmirt i wigad akk i yi-d-yeslan. Tanemmirt a Bahya, d tamsirt n umezruy, une leçon d'histoire, ay d-sfaydin wid d-yettwalin TQ5. Donc, c'est très académique, ahat iɣerbazen n tmurt n Leqbayel n uzekka ad tt-id-afen thegga i wakken wigad ad yarun amezruy n tmurt n Yiqbayliyen, wala amezruy n Tmazɣa s umata, ad yili c'est une source d aɣbalu i les manuels scolaires ad d-yasen azekka di tmurt n Leqbayel, acku umneɣ azekka aɣerbaz n tmurt n Leqbayel ad ibeddel, ad nuɣal, akka i t-id-tenniḍ, amezruy ma yella mačči nekkni ad t-yarun, ad t-arun wiyaḍ, ad d-ḥkun ayen yebɣan fell-aneɣ. Donc, tajmilt tameqqrant a Bahya ɣef unadi-agi i txedmeḍ s wazal-is, anda tewwiḍ-d akk iɣbula, les sources, s wudem ussnan, ur tesneqseḍ kra, ur terniḍ kra, akken kan i yella umezruy. Awal-im aneggaru, a Bahya? Awal-iw aneggaru, tanemmirt a Racid, tanemmirt i yakk wigad i d-ismeḥsen. Ad iniɣ kan, awal ɣef umezruy d ayen i iweɛren, ayen i ɛerḍeɣ ad xedmeɣ, ad qerbeɣ i tidet, ayen umi zemreɣ ad tt-qerbeɣ ɣer tidet. Tura izmer ad yili leɣlaḍ, izmer ad yili tutut, lameɛna nekkini iswi-inu d akken ad ssiwḍeɣ ad qerbeɣ ayen umi zemreɣ, le maximum possible, ar tidet. Ad yi-tsemḥeḍ a Racid, ad yi-semḥen imsebliden n uḥric amezwaru, imi ɣelḍeɣ di sin iseggasen i yettwassnen gar Leqbayel. Aseggas deg i d-tekker tamurt n Leqbayel ad tsuffeɣ Arumi, d ayen umi neqqar nnfaq urumi, i d-illan di 1871, mačči di 1870. Segmi i tettwaɣḍel tmurt n Leqbayel, bdan imrabḍen iṛumyen ttruḥun ɣer tuddar i wakken ad sqeɛden anekcum-nsen. Wagi di 1872, mačči di 71. Taddart tamezwarut deg reṣṣan imrabḍen iṛumyen iman-nsen d Tagmut Ɛzuz, teḍfer-it-id taddart Iwaḍiyen akken kan deffir-s, sin akin ruḥen keččmen ar tuddar nniḍen. Tanemmirt a Bahya i tikkelt nniḍen, kenwi d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, ad ken-ǧǧeɣ i tikkelt tis snat ad teslem i tezlit-agi n Meẓyan Racid. Maca mačči d Meẓyan Racid iɣsan-is di talwit, d tarbaɛt Tagrawla i s-iɛawden akken iwata, dɣa ɣennan-tt-id di 85 deg unnar n 5 juillet d yiwet n temlilit n lfutbol gar Lezzayer akked Zambi. Cfiɣ am ass-agi acku lliɣ dinna di lestad. Ihi, slet-as-d. Sya d mlil di tewwilin i d-itteddun, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Ɣennit yid-neɣ, Famel Sumer. Kemmini d asalas, d acekka alemmas, aẓar alemsas, taɣalat lḥerma. Kemmini d asalas, d acekka alemmas, aẓar alemsas, taɣalat lḥerma. Ay xyar di tullas, leɛqel d tinilas, lhiba d tissas, lila lḥerma. Aballah, aballah, aballah Sumer. Aballah, aballah, aballah Sumer. Aballah, aballah, aballah Sumer. Aballah, aballah, aballah Sumer. Kemmini d asalas, d acekka alemmas, aẓar alemsas, taɣalat lḥerma. Kemmini d asalas, d acekka alemmas, aẓar alemsas, taɣalat lḥerma. A lexyar di tullas, leɛqel d tinilas, lhiba d tissas, lila lḥerma. Aballah, aballah, aballah Sumer. Aballah, aballah, aballah Sumer. Aballah, aballah, aballah Sumer. Aballah, aballah, aballah Sumer. Tenniḍ-d ṭṭrad asnebges, aɛwin-as win inuman. Ass-a ihuban-as baba-s, tirrugza d ayla imawlan. Tenniḍ-d ṭṭrad asnebges, aɛwin-as win inuman. Ass-a ihuban-as baba-s, tirrugza d ayla imawlan. Aɛdaw ma yekcem-aɣ s agens, d acu n lḥerma i ɣ-d-igran? Aɛdaw ma yekcem-aɣ s agens, d acu n lḥerma i ɣ-d-igran? Kemmini d asalas, d acekka alemmas, aẓar alemsas, taɣalat lḥerma. Kemmini d asalas, d acekka alemmas, aẓar alemsas, taɣalat lḥerma. A lexyar di tullas, leɛqel d tinilas, lhiba d tissas, lila lḥerma. lqac, tegla ɣef wayen ay d-ǧǧiɣ, d Ṭṭerk i yeṭṭfen at lɛerc. Tenniḍ-d ṭṭayfa umaziɣ, am tmes i tesselqac, tegla ɣef wayen ay d-ǧǧiɣ, d Ṭṭerk i yeṭṭfen at lɛerc. Alemsir lḥerb ma yessiɣ, taḍuṭ-is teṣfa qerdac. Alemsir lḥerb ma yessiɣ, taḍuṭ-is teṣfa qerdac. Kemmini d asalas, kečč d alemmas, aṭṭan amsas, d aɣalad lḥerma. Kemmini d asalas, kečč d alemmas, aṭṭan amsas, d aɣalad lḥerma. A lexyar di lemmas, leɛqel ttinin-as, lhiba d tissas, lhiba n Faḍma. Ṣaḥitu, tanemmirt.